Nasurok duwa gasot nga Igorot iti United Kingdom kan bisita nagsasabat para iti sportsfest sa Jail London tampok dagiti tradisyunal nga ay-ayam kan pangitag-ay iti natibker apan nagkaykaysa dagiti kailyan. Daytoy ti detalye. Uray iti United Kingdom, si bibiyag latta dagiti indakkelan nga ay-ayam iti Pilipinas kas iti naragsak a kadang-kadang. Makapalingot a tug of war. Ken napuan karit a sack race. Babanda ito iti Igorot UK Sports Fest, ang may sa kadagiti kang runan nga aktibidad ti Igorot UK Charity, nga addan tarigagay ang maipromote iti Cordilleran Heritage, Culture can Arts iti United Kingdom. Ti free event iti Hendon School Grounds and Sports Hall iti London, ket indawluan ti Benguet Organization UK kas host, baban kadagiti new trustees at Daliban Nyaga, Grisham Karame, Castor Kadjogan, Lala Sipulcre, ken Luis Calde a lead organizer iti aktibidad. We witness our Igorot values naturally come alive. Adda iti ornos panang respeto ken binadang. Ket makita tayo nga adda iti harmony in winning and losing. Ket papiksaan na iti relasyon iti whole community. And we want to continuously showcase our Igorot values to the people and children in diaspora. Dayta iti essence ti Sports Fest nga tagtaginayon ti Igorot UK Charity. Nabara a pinasangbay ti Benguet Organization UK nga dadulwan ni Juanita Oide, iti agarup iti 249 a pimaset atubo iti Benguet, Mountain Province, Kalinga, Ifugao, ken Sagunto nga espesyal a bisita. The day was filled with sportsmanship, unity, and cultural pride. Participants shared positive feedback and delighted to reconnect with fellow Igorots while celebrating rich heritage. So agyaman kami umunay, nag-inmay, nag-ay-ayam, nag-cheer. You made the sports fest meaningful and memorable one. Sigunmat ka ni Igorot UK Communications Lead Ginalyn Calde na siguro iti intergenerational participation. Manipod ka iti elder aging ka iti youngest member iti Sports Fest. Kastamot iti panang bigbig iti tunggal maysa iti ipangpangrunad nga Igorot values a panagrespeto, binadang ken urnos iti biag. Banag anasaksyan ni Igorot UK Youth Creative Ambassador Representative. It was nice to have all the provinces, all the youth, come back together again, socialize, have fun, play sports, and it was overall a very successful event, and I'm glad to have been a part of it. Karaman pa iti 16 sports and games categories, ti 50-mile London cycling fun ride, ti Igo Riders. Ken free health and well-being clinic ti Team Igorot nurses, ken physiotherapists. Naisayang katmat lang iti induction ceremony para kadagiti new trustees ken committee members and youth creative ambassadors. Makuna at Igorot UK Charity Sports Fest ket maysa a homecoming para iti maysa ket maysa. Laglagi pun tayo nga awan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.